Goodemorjes. Welkom hia, jieda, waut jekomen es. Daut es een scheena Sommadach, aus wie vondoag kjennen haben. Un daut woat, sitt soo, daut woat een scheena woama Dach sennen. Un ekj hop, daut es aun onse Hoaten uk woam. Un ekj hab dise Farjoa un dise Somma maunchmol soo jedocht, daut, jo, dolla de Farjoa, aus de Schnee oppdeiwen deed, de Schnee sitt soo schmock de Winta. Mie wenst et schmock, wan dee fresch es. Un oba bie däm, wan et Farjoa aunfangt to komen, dan fangt hee aun, bät soo oolt to loten un maunchmol brun, schwiensch un soo wieda es daut, es onjemaklich. Un wan de Sonn dan no Hecht kjemt vom Sieden, hia opp ons Enj Welt, un dan fangt et aun dolla to woamen un de Schnee, dee deift opp. Un de Schnee, de onbruckboara, jriesa Schnee, nauta Schnee, dee woat gechanged to Wota, waut nutzboa es fa daut Launt, daut de Dinja wausen kjennen. Un daut es fa mie bloos een Jedanken jewast un een Bilt dise Somma von woo daut es fa ons un woo ekj daut wensch, daut et fa mie wia un fa ons aula, daut wan Jesus, wan Gott en ons Läwen nenschient, en onse Welt nenschient, daut de Dinja, waut doa nich jehieren, de Dinja, waut doa bloos schmock loten, ooda de Dinja, waut doa jries sent, waut emma daut es, waut doa nich aunjehieren, daut dee woaren wajchjenomen woaren un daut et woat vetuscht woaren fa something Nutzboaret un something Goodet. Un nich daut Schnee oajch es, oba daut es fa mie bloos een Jedanken jewast, dise Farjoa, un daut es waut ekj uk wensch, daut onse Kjoakj hia vondoag kunn to methalpen, daut wie aula toop woaren kjennen een bät dolla brukboa woaren, een bät mea Licht haben, een bät fresch Moot haben un veleicht een bät aunjeschieet sennen, woo daut fält. Un daut es waut ekj hop, waut doa passieren woat, waut wie hia vondoag uk woaren kjennen beläwen. Un wan wie ons opmoaken to Gott, daut hee en ons Läwen nenschinjen kaun, dan woat daut passieren. Ea wie en de Bootschoft nengonen, woa wie toop bäden. Himmlischa Voda, dankscheen fa disen scheenen Dach, dankscheen fa dän Somma, dankscheen fa dän Räajen un fa dän Sonnenschien. Un dankscheen fa, daut du, daut de Sonn Krauft jäwen deit un daut de Dinja rajcht schaufen kjennen. Soo bäd wie uk, daut du en ons Läwen, wie weeten daut, wie haben daut beläft un wie freien, daut du uk vondoag woascht en ons Hoat nenschinjen, ons Läwen nenschinjen, daut wie kjennen, wäa emma doa Moot läach es, daut dee kjennen fresch Moot kjrieen. Wäa emma doa mootich es, daut dee woat kjennen daut wiedarieekjen no aundre. Un daut wie aula toop woaren kjennen em Gloowen wausen un aun de Jerajchtichkjeit wausen. Un daut jleew wie, woascht du schaufen, un daut es dien Wellen. Dankscheen fa dien Wuat. Wie bäden fa aule, waut Sindachschool haben nu jrod un Bible Study, woascht du dee uk säajnen, aul de Lierasch. Wie bäden, daut dien Wuat woat vestentlich un rikj aun ons sennen. En Jesus sienen Nomen, amen. Wan ekj saj, latste Tiet, daut sell ekj denkj aul eemol von räden deed. Oba jistren wia bie ons wada Sinnowent. Daut woat bie junt uk soo jewast sennen. Soo, wan du aun Sinnowent denkjen deist, aun waut denkjst du dan? Waut kjemt die ieeschte nenn em Jedanken, wan du aun Sinnowent denkjen deist? Jie haben daut, morjen es Sinnowent, vondoag es Sinnowent. Waut denkjst du dan? Jo, daut kjennen väl veschiedne Dinja sennen. Some von ons freien ons aul sea aun Sinnowent, wua wie kjennen eene haulwe Stund ooda eene Stund ooda 4 Stunden lenja schlopen. Daut woat veschieden sennen. Some freien sikj dan Sinnowent, dan woat Dad Pannkuaken moaken fa de Family, Freestikj fa de gaunze Family moaken. Aundre freien sikj Sinnowent, dan foa wie veleicht rut. Un väl von ons denkjen uk aun, waut woa ekj vondoag aula beschekjen? Frechten, nich? Oppriemen, besorjen. Un soo, wan see soo oppjewossen sent un veleicht uk soo väl von ons, veleicht aule Menschen, ekj weet nich, dan Sinnowent es eene Tiet toom besorjen, Sinnowent hoolen, nanen wie daut hia schon mol. Wäa haft jistren aula Sinnowent jehoolen? Meist aula haben Sinnowent jehoolen jistren, soo. Daut es fein. Ekj deed uk Sinnowent hoolen. Un ekj jleew, daut Dinkj, waut ekj latst aul eemol een bät von räden deed, waut ekj denkjen deed biem weed eating. Mie haud daut scheen weed eating, met een weed eater romgonen un aulewäajen rom, Jebieda un de Hydropool un aule Beem. No daut latste weed eating, wan de Junges daut Graus schmock jeheift haben, waut halpt daut, wan du nich noch jest daut noch weed eaten, daut latste Strächsels aulewäajen rom noch beheiwen deist, nich? Daut doa bloos de latste Touch noch bie, daut et schmock oppjerieemt sitt. Un bie mie es de Sinnowent nich foadich, bat ekj daut jedonen hab, because something aun mie fält daut doa aun, feelt sikj mie soo. Un soo dan deed ekj mol wada weed eating, daut wia lot. Soo ekj, waut doo wie? Wie hauden een volla Dach, een drocka Dach. Wia aul owes. Un mie jinkj daut äwent scheen, oba en mien Kopp dreid soo bosich äwa aules, waut wie aul jedonen hauden, waut doa noch aula, dolla, waut doa noch aula fält. Un daut wia aul owes. Un soo, äwent jinkj mie daut scheen, de Oabeit, oba ekj wort aun, daut deed een bät drekjen, like, man, daut es een Deel, waut doa fält. Un soo, hia wia dan mien Jedanken, waut ekj dan Sinnowent haud, daut es, morjen es Sindach. Un soo, wan wie aun denkjen, morjen es Sindach, ooda vondoag es Sindach, waut dreit ons dan derch en Jedanken derch? Daut woat daut aundre Dinkj sennen. Waut dreit die derch en Jedanken, wan du aun denkjst, vondoag es Sindach, ooda morjen es Sindach? Doa woaren uk väl veschiedne Dinja kjennen sennen. Oba I guess waut ekj aun denkjen deed jistren dan biem weed eating soo es. Un wie neemen ons noch Tiet, een Stootje lota, aus wie dan foadich hauden met de Dinja, es eene Famielje toop een bät buten sitten, daut es eene scheene Tiet. Oba waut ekj soo denkjen deed, daut es, okay, soo, nu woa ekj mien Haft dan gaunz schmock moaken, soo goot aus ons Haft dan es, un daut noch daut latste Graussträchsels von dän latsten Boom, waut doa hinjen irjentwua es, noch schmock moaken, waut kjeen von ons woat seenen. Wuaha, un soo, wan ekj mie soo saj, un soo hia wia miene Froag fa mie selfst, un de Jedanken, waut mie aunkjeemen, un ekj well et soo nämen, daut Gott deed mie waut lieren, soo. Soo, wan ekj nu mie aul dise Tiet näm un dise Mieej nämen doo, om daut aules schmock moaken doo, woo väl Mieej moak ekj mie dan, om mie reed moaken fa Sindach? Soo, daut wudd ekj sajen, daut es reed moaken to Sindach, nich? Daut es waut wie doonen. Sinnowent hoolen, frechten, reed moaken to Sindach. Soo, daut sent de Dinja, daut Graus. Un jie haben aundre Dinja, jie doonen veleicht nich weed eating, bie mie bruck jie goanich weed eating. Daut es nich waut ekj vesieekj hia nu to schuwen, oba jie haben veleicht aundre Dinja, waut jie haben, daut Kabinett, ooda de Koma, ooda daut Foatich, krakjt. Waut emma daut kaun sennen. Un daut sent goanich schlajchte Dinja. Nochmol kjemt dan, wie haben, wie aun sitt, daut woat kjeenmol jedonen. Un daut es uk eene Lia. Soo, daut es nich daut daut oajch es, daut oppriemen. Oba miene Froag wia soo, wan ekj nu soo sea bekjemmat sie, daut ekj mien Hoff oppriemen doo, mien Hus un mien Foatich un daut Äten aula woa reed haben to vondoag. Wäa kjemmat sikj aun hia bennen? How about wan ekj wudd, woo wudd mien Läwen changen, wan ekj wudd krakjt soo väl Mieej, krakjt soo väl Energy un krakjt soo väl Jedanken nendoonen un hia bennen Sinnowent hoolen, aus opp mien Hoff un mien Foatich un miene Kjäakj Sinnowent hoolen? Kaust vestonen, waut ekj vesocht derch to oabeiden jistren, daut ekj wia noch must. Soo, wäa von ons haft daut jistren jedonen? Jistren, krakjt soo sea hia bennen jeschauft aus waut wie daut buten deeden reed moaken. Ekj kaun nich. Un soo, see froagen, wuarom nich? Ekj wudd sajen, wan mie wudd froagen, dan wudd ekj sajen, na, daut jeistliche Läwen, daut es väl wichtja aus daut tietliche Läwen, nich? Soo wudd wie aula sajen, jleew ekj, wan ekj hia wia oppjekomen un jesajcht haud, wäa jleeft aula, daut Jeistliche es väl wichtja aus daut tietliche Dinkj, dan wudd jie, jleew ekj, aula han schmock de Haunt oppjehowen, nich? Oba miene Froag es fa mie selfst, hab ekj daut, läw ekj soo daut? Läfst du soo daut? Ekj räd, un wie Prädjasch sajen foaken Dinja, waut wie nich soo bedenkjen deeden, oba daut hieet sikj soo scheen. Ekj doo daut uk soo. Oba ekj, na, dise Jeschicht saul ekj veleicht nich vetalen. Oba somebody, wia sea drock jewast met Äten moaken. Daut es nich miene Fru, wia somebody else. Sea drock jewast met Äten moaken fa aundre Menschen. Un dan haud de Prädja noch jesajcht, noch veleicht biem Danken ooda waut emma, na, daut Äten, daut es hia Nebensache, waut daut, nich? Soo dan kaun ekj soo denkjen, okay, na, dan woa wie bloos fuaz opphieren met Äten moaken, nich? Wan daut Nebensache es, dan doo du, nich? Soo daut es nich, dan weet wie fuaz, okay, na, well, wie motten äten, wie motten Dinja, wie sent soo jelieet, wie wellen Dinja enne Ordnunk hoolen. Soo waut, ekj saj nich, daut wie nich wellen Dinja enne Ordnunk hoolen, veleicht sell wie dee dolla enne Ordnunk hoolen. Oba ekj jleew nich, daut et eent ooda daut aundre es. Ekj jleew, wie kjennen daut beides doonen, nich? Ooda waut wurscht du jleewen? Kaun ekj bloos von buten Ordnunk haben un dan daut von bennen nich es? Ooda bloos von bennen haben un daut et buten nich es? Waut emma. Ekj jleew nich, daut et eent ooda daut aundre es. Soo, wan daut beides es, waut doo ekj dan met daut? Woo woat et sennen? Soo, woo woat et loten? Soo, wan wie mol sajen, näakjste Sinnowent, et kjemt een poa Doag wieda, wada een Sinnowent opp. Soo, wan wie näakjste Sinnowent mol wudden sajen, dise Sinnowent, von doa woa ekj mol krakjt soo väl Tiet nämen, to mien jeistlich aun mie schaufen, reed moaken, to Sindach. Un again, wie wudden kjennen räden, oba waut es een Sindach? Daut es nich, wie hoolen nich een ooltestamentlicha Sabat, wie bloos aun de, ooda waut emma, nich. Et es nich, daut wie ons bloos Sindach met Gott trafen. Oba maunchmol behaundlen wie Dinja een bät soo, daut Gott es de aule Tiet met ons, oba wan wie dan mol daut Biespel een bät wieda nämen, soo daut, how about wan wie näakjste Sinnowent wudden sajen, okay, dise Sinnowent woa ekj krakjt soo väl Tiet nämen, to mie jeistlich reed moaken fa Sindach, aus ekj woa brucken, to mie utalich reed moaken, bie mien Hoff un Foatja un Äten, daut aules. Waut woat dan changen? Woo woat onse Sindach, woo woat mien Läwen changen, wan ekj daut deed? Nich, ooda woo woat daut loten? Waut wudd ekj dan doonen? Waut wurscht du sajen? Wan ekj nu mol well, mie dän Wajch mol derchgonen, daut ekj mie Tiet näm, jiede Wäakj toom Dinj oppriemen, woo wudd ekj, waut wudd ekj doonen, wan ekj mol well dän Approach nämen, von, okay, eemol de Wäakj, dan hab ekj een bät Reset. Eemol de Wäakj, daut ekj mien Hoff oppriem un miene Foatja un bät daut aules. Oba ekj doo uk eemol de Wäakj, daut ekj mol jescheit aun mie gonen, mol aule Dinja, mol een bät kjikjen, ekj doo extra Tiet spenden met Gott, ekj doo Buße äwa de Dinja, waut doa wudden fälen, ekj doo de Dinja to Sied riemen, waut doa wudden fälen, ekj doo Tiet spenden met Gott, ekj doo mie hanjäwen to am, ekj doo sien Wuat. Waut wudd aula biehieren bie soon Dach ooda bie soon Nomeddach? Wan wie mol wudden sajen, näakjste Sinnowent, woa wie daut dan mol krakjt omdreien, wie woaren nich utalich reed moaken, woaren bloos aun ons Hoat focussen, bloos aun onse Seel. Soo waut wudd wie dan doonen? Woo wudd daut sennen? Un soo wieda, ekj räd nich von daut wie wellen Onordnunk haben opp ons Hoff un dän Wajch. Ekj jleew, daut es wichtich, daut wie Dinja enne Ordnunk haben. Et es een schlajchtet Väabilt, wan wie daut wudden äwent kjennen un wie daut nich doonen. Maunchmol hab wie nich Tiet doatoo, un wie haben uk Tieden em Läwen. Oba emma, soo ekj well met daut väasechtich sennen. Oba aun ons Jeist, kjemma wie ons doa, es ons daut soo wichtich, soo wan wie sajen, daut jeistliche Läwen es wichtja aus daut tietliche Läwen, läw wie soo daut. Un ekj jleew, wie vesieekjen daut, un ekj jleew uk, wie wellen, oba maunchmol jleew ekj, kjemt daut doaropp aun, daut wie een bät vejäten. Näakjste Dinkj sie ekj sea bekjemmat, daut woat von buten aula sea krakjt sennen, oba ennalich hab ekj Jedanken, läw ekj met Attitudes, läw ekj met Dinja, ooda ekj jäw Dinja Frieheit aun mien Läwen, waut ekj nich wudd sellen, oba wan ekj äwent daut von buten aula schmock doo, dan schauf jie daut nich. Soo daut es, ekj jleew, daut es een Dinkj, waut wie ons aula sellen froagen, nich? Woo sie ekj met mien Sinn un Hoolen un miene Seel? Hab ekj Tieden, wua ekj met Gott toop gonen doo? De Tiet, waut ekj spenden doo, om mien Hoff un mien Hus un miene Foatieja aula krakjt enne Ordnunk brinjen. Waut doonen miene Kjinja de Tiet? Wie wellen noch met von daut kjennen räden. Wäa foodat miene Kjinja? Wäa lieet miene Kjinja de Tiet, waut ekj sea besorcht sie, om aules opptoriemen? Waut doonen dee? Jo, ekj jleew, un daut es eent, waut bie ons es wichtich jewast, wan wie wellen von Famielje opptrakjen räden, some von junt haben kjliene Kjinja. Un daut wudd ekj junt bloos jlikj to sajen, een Dinkj, waut ekj jleew, bie ons es een Säajen jewast, daut es ons wichtich jewast, daut de Kjinja uk een Poat von Dinj wieren. Daut es nich bloos daut bloos Mom un Dad aules doonen. De Kjinja sent uk een Poat von daut. Daut es äa Goaden, daut es äa Hoff, daut sent äare Tieren, daut sent äa waut emma, nich? Daut, wie haben aula een Poat doaraun. Oba eena es hia veauntwuatlich doafäa. Oba woo hast du daut? Woo hab wie daut? Waut deit de Famielje, waut doonen de Kjinja de Tiet, waut wie drock sent fa de tietliche Dinja, waut doa uk sea wichtich sent, aules enne Ordnunk to haben? Un wäa kjemmat sikj jeistlich? Wan ekj mie jeistlich wudd uk soo sea kjemmren, aus ekj om tietlichen doo, woo wudden Dinja dan changen? Woo wudd onse Kjinja äa experience changen? Wan Dad sikj wudd krakjt soo väl Tiet nämen, om met de Famielje to bäden, om dee to beräden, to dee to räden, dee ut de Bibel to lieren, es waut hee sikj nämen deed, om aules noch daut latste krakjt rajcht moaken. Woo wudden Dinja dan changen bie ons? Woo wudd june Kjinja äa Läwen, äare Utsecht em Läwen changen? Soo, dise Dinja, waut ekj saj, doa räd ekj to mie selfst. Aus ekj säd, dise Jedanken kjeemen no mie jistren, aus ekj weed eating deed. Un soo, fa mie es daut eene Strof jewast. Un ekj well junt met aunnämen. Ekj weet nich, woo die daut jeit, wan dise Dinja, oba wie finjen enne Schreft uk some Varsch, waut von dise Sied räden doonen. Un wada, ekj jleew, daut es nich eent ooda daut aundre Dinkj. Ekj jleew, ekj kaun, de Tiet, waut ekj schaufen doo, obviously, weet wie daut. Wie motten soo schaufen, mieeschte von ons. Un de Tiet, waut wie schaufen, kjenn wie em Fräd sennen met Gott. De Tiet, waut ekj Graus haben doo, kaun ekj bäden un sinjen. Ooda ekj kaun frädliche Jedanken haben, nich? Ooda mie kaun daut sea scheen gonen. Un ekj kaun en Jemeenschoft sennen met Gott, de Tiet, waut ekj daut doo. Un goode Jedanken haben, oba ekj jleew, wie weeten daut uk aula, wie kjennen, daut kaun uk aundasch sennen. Nich soo werkjlich haft daut nuscht eent met daut aundre to doonen. Besides, woo daut opp eemol enne Tiet aunkomt, woo wie ons nich Tiet nämen, kjeene Tiet nämen fa Gott nich mea. Un dan wudd ekj bloos jleichen, wan wie doa mol wudden aun denkjen, woo soo nich. Un waut es ons werkjlich wichtich? Doa sent noch mol Dinja, dee komen opp eemol toom Enj, dee sent bloos foadich. Wan jun Kjint opp eemol von Tus jeit, ooda jun Kjint sikj eemol befrieen deit, ooda jie trakjen opp eemol wajch, ooda wie lijen opp eemol em Stoafbad, dan weet wie bloos, dan nu sent Dinja foadich. Nu es aules jeworden, waut doa jeworden woat. Mien Kjint jeit von Tus, ekj woa daut dan nich mea, ekj kaun nu nich trigjgonen un daut noch fresch eemol äwaläwen, aule Dinja, waut ekj nu kaun seenen, waut ekj wudd dan aundasch doonen kunnen. Daut es verbie, daut Buak es bloos too, daut Chapter es verbie, doa kaun ekj nuscht met doonen, doa woa ekj aul nuscht met doonen. Ooda, wan ekj opp een Stoafbad lijen doo, dan weet ekj daut. Un ekj sie noch kjeenmol werkjlich opp een Stoafbad jewast. Ekj hab junt dise Jeschicht ea vetalt von een poa Somma trigj, aus ekj mol een allergic reaction haud to een bee sting. Daut miene Fru mie 160 ooda woo väl Kilomeeta de Stund no Arborg fieren deed. Un dan deeden see mie dan mol soo enjespretzen. Un oba daut wist ekj dan, aus wie vom Hoff fuaren, daut es nich impossible. Dit es nich, daut ekj daut werkjlich jleewen deed, oba ekj wist daut, daut es mäajlich. Dit es daut latste Mol, waut ekj miene Kjinja woa seenen. Ooda noch wichtja, daut dee mie woaren seenen. Ekj wist, daut es mäajlich. Un aus ekj doa em Hospital opp een Bad lijen deed dan, un et wia nich, daut ekj werkjlich jleewd, daut ekj wudd stoawen, oba ekj wist, daut es mäajlich. Daut kjemt doaropp aun. Daut wudd kjennen passieren. Un daut dee to mie räden deed, un ekj wia bloos väl to meed un väl to ut, toom ieescht waut trigj sajen. Ekj wist krakjt, waut ekj wudd sellen sajen, waut de Auntwuat wia to dee. Oba I just didn't, it's nich daut ekj, meistens I didn't care, daut es bloos, daut wia nich, ekj kunn nich, ooda waut emma daut wia bloos. Un En dän Moment, aus wie fuaren, dan wist ekj bloos, wan et really wudd dän Stich nämen, un again, ekj jleew nich, daut et werkjlich wudd, oba ekj wist, daut kunn. Un dan, daut wia fa mie een feina Test, dan wist ekj bloos, daut ekj experience bloos een kjlienet bät doavon, von daut Dinkj von weeten, daut kjemt eene Tiet, dan opp eemol woat daut bloos foadich sennen. Doa es nuscht toom trigjgonen. Doa es nich een Chance toom trigjgonen un noch irjent waut sajen, irjent waut noch fresch doonen. Aum Computer hab wie een Undo-Button, nich? Dan jleich wie, okay, daut kaun daut Undo, waut wie hia nich groot jeschräwen haben, un dan fresch aunfangen. Daut kjemt eene Tiet, wua daut opp eemol foadich es. Un soo, wan ekj un du en ons Läwen, waut emma de Stages sent, waut wie em Läwen haben, daut kunn irjent een Aumt sennen, daut kunn irjent eene, waut emma de veschiedne Dinja kjennen sennen, daut loont sikj ons aus eldre Menschen noch mol doaraun to denkjen. Dise Nobasch, dee woaren noch mol wajchtrakjen, ooda dee woaren noch mol stoawen, ooda waut emma daut kaun, kaust du daut Dinkj aundoonen, waut emma en dien Läwen aunpaust. Oba dit Dinkj woat noch mol to een Enj komen un dan woat daut foadich sennen. Soo miene Froag to vondoag es dan, doo ekj daut, waut ekj mie dan wudd wenschen, waut ekj vondoag jedonen haud? Vondoag hab ekj de Chance. Vondoag hab ekj de Chance, Sind auntohoolen. Vondoag hab ekj de Chance, aules noch gaunz bat daut latste to putzen un wada, daut es fein. Ooda mol leewa Tiet auleen to spenden met Gott, ooda extra Tiet to spenden met am, ooda met de Famielje extra Tiet spenden, ooda extra Tiet nämen, om de Bootschoft reed moaken. Waut es daut en dien Läwen? Wada, daut sent nich schlajchte Dinja. Maunchmol räd wie soo, okay, Jelt es schlajcht, ooda dise Dinja, dee sent schlajcht. Daut es nich daut, daut schlajcht es, oba daut es de Velangen un de Iewa doano, waut doa schlajcht es. Soo, woone Wajch es onse Schult vondoag zemorjes, ooda bäta jefroacht, woo wia dee jistren? Un soo, mien Velangen es fa mie selfst un uk fa junt, daut wie wudden aun onse Seel uk Sind aunhoolen un daut nich noloten. Wan jie wudden bie ons verbie foaren un jie wudden seenen, daut, okay, dise Lied haben aul een Moonat nich Sind aunjehoolen, daut wudd jie seenen kjennen, dan wudd jie junt doaräwa wundren. Un wie wudden aun onse Seel uk Sind aunhoolen. En Lukas Kapitel 8 hab wie de Jeschicht von de Maun, waut doa seien deed. Dee kjan wie. Un ekj well dee läsen hia fa ons vondoag, om met aunloten. Dan hab ekj een poa aundre Schreftstäden, waut een bät von dise Dinja räden, daut de Dinja von dise Welt, waut wie ons met bekjemmren, dee kjennen ons doano han brinjen, daut wie opphieren met aun onse Seel Sind auntohoolen. Soo, Lukas Kapitel 8, wie fangen Varsch 4 aun. Jesus vetalt hia eene Jeschicht. Un hee sajcht, es dit: Un aus sikj väl Volkj toopjesaumelt haud un aundre noch von aule Städa kjeemen, räd hee derch een Jlikjnis. Doa jinkj een Maun rut, sien Sot to seien. Un aus hee seid, foll eenjet besied dän Wajch, daut wort vekjlinjt. Un de Väajel kjeemen un freeten daut opp. Eenjet foll opp dän Steen, un soo boolt aus daut oppkjeem, vedreejd daut, wiels daut nich Fechtichkjeit haud. Waut doavon foll mank de Disteln, un de Disteln kjeemen opp un stekjten daut. Oba waut doavon foll opp goode Ieed, daut kjeem opp un brocht 100 mol soo väl. Un aus hee dit jesajcht haud, schrieech hee: Wäa Uaren haft toom hieren, däm lot hieren. Soo, hia sent een poa interessaunte Dinja. Eent es de Jeschicht, wie kjennen aula von Goaden moaken un seien un soo wieda es daut. Graus seien, wie deeden mol een kjlien bät Graus seien un de Väajel kjeemen. Dee hauden doa eene Party de näakjste Wäakj. Wie deeden doa Stakja nenn un Luschen un weet nich waut, om seenen, daut dee Fia hoolen, oba doa wia Sot un dit kjeem. Soo, daut es nich, daut wie nich Sot haben, de Sot, dee kjeem aulewäajen. Un daut es uk soo, daut aun ons Läwen haft, kjeena von ons kaun sajen, wie kjrieen nich Sot, wie kjrieen nich daut Wuat. Wan die de Kjoakj drieech es, du kaust daut dan noch nich sajen, wan du hast tus eene Bibel lijen. waut du läsen kaust un, ooda horchen kaust. Un du hast dän Heiljen Jeist available, waut die lieren kaun. Sot es doa. De Froag es, aus ekj daut oppnämen doo, un dan de tweede Froag es, wan ekj daut oppjenomen hab, waut passieet dan? Un veleicht dit Varsch, waut daut dollste krakjt vondoag hia biepaussen, daut es, daut wia de Disteln, daut Krut oppkjeem un dee stekjten daut. Un daut es daut opp onse kjliene Plak doa ver de Däa wort. Daut es, jo, daut Sot, väl wort fuatjefräten, some es noch vefroaren, some von daut Graus. Ooda waut, ekj weet nich, es dan wada dit Joa weinich wada oppjekomen un daut lots of clover and dandelions, waut doa nu wellen wausen, nich? Soo, daut es mea aus waut doa Graus es, nu groot. Schauft daut en mien Läwen uk soo? Daut well doaropp aunkomen, daut aul dee Dinja, aul dee Dinja, väl von daut sent feine Dinja, väl von daut sent wichtje Dinja, väl von daut sent uk Dinja, waut wie motten ons aun kjemmren, soo denkj wie, wan wie läwen. Daut dee wellen opp eemol daut Wuat, daut Sot, waut doa es, un waut doa aul wausen deit, stakjen, daut et utjeit un doot jeit un wenja woat en ons. Soo wada daut Sot es doa, daut es nich daut. De Froag es, waut doo wie met daut, wan daut opp ons nopp jestreit woat, opp waut fa emma Wajch daut dan es, un wan et dan uk noch oppjeit, waut bu wie opp dän Steen nopp, waut Jesus ons jejäft haft, wua hee ons haft noppjeplaunt. Un soo, un een poa Bläda wieda en Lukas Kapitel 10 hab wie eene aundre Jeschicht, waut sikj mie emma soo, foaken soo faulen deit, okay, na, waut well Jesus krakjt doamet sajen? En Lukas Kapitel 10, Varsch 38. Daut haft hia met Martha un Maria to doonen. Wie weeten de Jeschicht uk, jleew ekj. Ekj well dee läsen. Lukas 10, Varsch 38 sajcht, aus Jesus un siene Jinja wieda jinjen, kjeemen see no een Darp, eene Fru, Martha, neem an bie sikj em Hus opp. Soo, Martha haud een Hus. See haud eene Sesta, Maria, dee saut bie Jesus siene Feet un horcht, waut hee säd. Martha oba leet sikj von aul daut hannämen, waut doa reed to moaken wia. See jinkj nom Harn un fruach, auf hee nuscht rom jeef, daut äare Sesta ar met de Oabeit auleen leet. Saj ar doch, daut see mie halpen saul. Un de Har säd: Martha, Martha, du sorchst äwa soo väl, daut du vedrisslich woascht. Doa es oba mau eent, daut doa sennen mott. Un Maria haft sikj daut bätre jewält. Daut saul ar nich wajchjenomen woaren. Dit kjemt sikj mie emma een sea hoadet Dinkj väa, waut Jesus hia säd. Un ekj wensch emma, wan dit haft met Äten moaken to doonen, soo aus daut sajcht, un met Frues hia, un ekj weet, Frues, dee spenden sea väl Tiet, dee schaufen sea toom Äten moaken. Un soo, ekj hop emma, dee feelen sikj von dit nich soo, daut daut nich appreciated woat. Ekj jleew, Jesus meent daut nich dän Wajch. Oba ekj jleew, hee rät to dee von ons, waut doa sent, Klock 8 un Klock 9 soo owes noch weed eating doonen, daut et doa hinjen aum Hoff een Boom, waut kjeen Mensch woat seenen, daut et doa noch woat schmock loten. Ekj jleew, daut es to wäm hee räden deit. Ekj weet nich, waut daut en dien Läwen es, oba daut weetst du. Veleicht hast du nuscht soo, veleicht räd ekj nich to aulem, oba veleicht räd ekj to some von ons. Daut kjemt krakjt soo doaropp aun. Soo Martha, dee wia foat vedrisslich. Un Jesus kjikjt. Jesus kaun en onse Hoaten ankjikjen. Un hee sajcht daut: "Kjikj mol, Martha, du, jo, du woascht daut, bie die woat daut aule Elementen woat perfekt sennen." Like, von buten beseenen, daut Moltiet, everything woat perfekt sennen. Daut weet ekj aul. Oba woat met vedrissliche Attitude opp dän Desch komen. Un soo, woo emma daut en dien Läwen aunpaust. Soo, Jesus sajcht hia wada, okay, daut Jeistliche es wichtja aus daut Tietliche. Wan et doaropp aunkjemt, nich? Soo, hee sajcht nich, daut see nich saul Hus hoolen. Martha haud een Hus, daut es wua see wieren. Bie Martha äa Hus, daut see sikj daut hieren deed. Un soo wia daut äa Hus, nich? Soo, daut es krakjt soo. Daut es dee met dän elsten Sän un dän Sän, waut doa wajchjinkj, nich? Dee, waut doa tus jebläwen wia un soo jeschauft haud, dee wia vedrisslich äwa jane, waut dee wia wajchjegonen. Daut Jesus sajcht nich, daut hee nich haud sult schaufen un tus bliewen. Hee haud actually daut Rajchte jedonen, oba mank daut haud hee sikj vebesselt. Well wie ons nich vebesseln mank de goode Dinja. Well wie een bät no Psalm dreien, to de latste Jedanken. Psalm 16 haft eene Auntwuat. Ekj well nich bloos en Trubbel vebrinjen, dan daut wie nich eene Auntwuat haben. En Psalm 16, Varsch 11, haft een Varsch, waut ekj wudd jlikj mol äwatieekjnen en diene Bibel. Schriew die dän opp, spal die dan aun dän Spieejel, ieescht wada aun, lia dän utwendich. Psalm 16, Varsch 11 sajcht et: Du moakst mie dän Läwenswajch bekaunt. En diene Jäajenwuat es de Freid soo groot aus dee woaren kaun. Bie die to rajchte Haunt sent eewje Freiden. Soo, miene Froag es nu fa mie selfst un fa die: Es diene Freid soo groot aus dee woaren kaun? Daut sajcht hia krakjt, wua de Freid soo groot es aus dee woaren kaun. Daut es bie Jesus siene rajchte Sied. Wan ekj un du met Jesus toop en siene Jäajenwuat läwen un gonen un weed eating un Äten moaken un bäden un Bibel läsen. Ekj kaun uk Bibel läsen ut Vedruss, nich? Sent, jo, daut jeft daut nich. Wan ekj en mien Hoat, wan ekj Jesus, Gott hanjejäft sie, ekj met am toop aun siene Sied sie, dan kaun ekj veleicht noch soo sea schaufen, oba ekj sie aun siene Sied, hee felt mien Hoat met Freid. De Freid es bie siene rajchte Haunt to finjen. Psalm 46, Varsch 10 sajcht, daut wie sellen stell sennen un daut erkjanen, daut wäa Gott es, nich? Be still and know that I am God. Wäa es Gott? En Galata 5, Varsch 22 un 26, doa rät et von de Frucht vom Jeist, nich? Daut, waut sajcht daut? Freid un Leew un Fräd, Jeduldich. Daut sajcht et krakjt von wua daut kjemt. Daut kjemt, daut es eene Frucht vom Jeist. Wan de Heilje Jeist en mien Hoat es, wan de Heilje Jeist en mien Hoat schaufen kaun, kaun dee wajch han, dan opp eemol deit hee doa Freid nenn, deit hee doa Fräd nenn, deit hee doa Leew nenn, deit hee doa Jeduld nenn. Daut es eene Frucht vom Jeist en mie. Soo miene Froag es, wua go ekj en de rajchte Haunt Gott? Doo ekj noch mol Sind hoolen en mien Hoat, en miene Seel, daut ekj kaun daut sennen, waut ekj äwent wudd wellen sennen, wan ekj doaräwa denkjen doo. Soo, ekj vetru, daut es waut wie met schaufen doonen. Un fa mie es et eene Lia un ekj hop, wie wellen ons aunstrenjen, daut wie, ooda aunstrenjen es veleicht nich daut rajchte Wuat, oba wan wie ons doa nenjäwen, wan wie ons aun kjemmren, daut wie un met onse Famielje toop woaren aun Gott siene rajchte Haunt toop gonen, daut wan wie dee Dinja doonen, aul dee goode Dinja, un daut kaun uk sennen, even ministry un soone Dinja es daut, daut wie daut ut een rajchten Jeist doonen, met Gott sien Jeist un sien Wuat kaun rikj aun ons sennen. Mucht Gott junt säajnen.